Ya propone el Concejal Miguel Alavar por medio del un ordinanza para el creación del Zamboanga City Coastal Development Office. A según con Alavar ay composita con este oficina el diferentes mga agencia de gobierno nacional y local, pero ay esta según este bajo na control del gobierno local. Bien necesita crea con este oficina na mandakat kita estudio solamente con el de aton alcalde kay el Zamboanga City, based on records, amo el pinakalargo coastline na mga big cities na entero Pilipinas. So man imagine to por cuantos año tan problema kita pirmi kay el peace and order na Zamboanga no pwede kita kontrola, pirmi lang kita kinaseko el problema kay tali mismo na daton mga shorelines. A según con Alavar, mandato del mencionado oficina para man monitor con todo el mga finger wharfs na ciudad. Hay que también obligación de la oficina para mira con el proceso de la aplicación para establecer y opera un finger wharf. Pero el de con todo importante mandato de la oficina, amo ay tiene este poder para manda bungka con el mga illegal finger wharf na ciudad. A según con Alavar, conforme estar, no hay del mga agencia de gobierno nacional y local el tiene poder para hacer con este. Amo el cosa kita kere, no, este opisina ay aumenta kita gente. Senegat sila power para man demolish con este mga illegal structure. Kay masking cosa tu kere, no, el Zamboanga City taki sa mga finger wharfs kanaton. And as of the moment, no ay kita poder, no. Senegani mga finger wharfs ya anda kita, no pwede kita entra kay private property. So amo sel mga uno mga problema ta imprenta hindi lang el City Council, el mismo gayot mga ahensya del gobyerno. Por eso este opisina mandatos de para entra, chequea, man monitor, sabe, no? Por eso kane uno este para pwede también contribuir kita na peace and order problem aki kanaton. Puera con el mga asunto del mga finger wharf, mandato también de la oficina para man monitor todo el movimiento na canto y mar de la ciudad en coordinación a diferentes mga concerne agencia como el Philippine Coast Guard, Maritime Police y otro pa. Si Alavari habla por medio de este, puede también prevenir mga incidente de smuggling, human trafficking, droga, kidnapping y otro pa mga kriminalidad. Y esa también claro si Alavar kay separado este oficina na Task Force Pantalan kaya crea durante pa el antes administración. We're hitting two birds with one stone aquí, no? Number one, el de aton protection del de aton coastlines. El segundo también aquí, no? Amo también se, no? Para pone kita to put authority na di aton coastlines, no? Kasi as of the moment, no hay kita authority na di aton mga coastlines, no? Senebes takuhi kita si cuando lang na seko ya or ta-entra pa lang, no? Pero si habla to monitor 24 hours, supposed to be chenikat kita ansida, cheni kita mekanismo para pwede man act con este ali pa lang na shoreline, pwede kita sangga con el problema. Mientras tanto, ta está pa pendiente este asunto na Consejo Local. Presente tiempo, tiene según más de 100 mga finger wharf na ciudad y ni media de este el tiene permiso para operar. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.